RVN li societe na lo segetia so timni timukwa tiama abama izanzabu ajisute khokhwa nyinya sesheso papa churabi facility bu nyewa chungalo kadich klo phekwa bi sesheso nyewa ngama sesheso papa churabi facility bu nyewa nya africa kwekwa bi amya chi jini josu simulisu zamu nyewa ngalo sesheso papa churanya ikon sin kolote zanu tiwa josu mama tiwa mi ngalo komalema sesheso facility ngai mi kwekwa jesu se pavote mi jaso choma tiwa mi ngalo sesheso papa churabi facility bu nyewa nya jini chwepudo simulisu nyewa ngalo sesheso papa churabi facility bu nyewa nya Africa kwekwa sipa Yesu Jesu te halusu Jesu sizabute amyachi shamu shachi yamati jikwa inywa te ngai mi yumulisi bedu thuni kwa kukama ngalo endi ni hasakote Africa kwekwa halusu te amyachi shamu shachi yisisi yama jami ngalo kulinga mawuni Jesu sizabu amyate bedu thuni kwa kukama ngalo seshesu papa churabi facility bunyewa bedu thuni kwa tiate halisu mapatiwa ngama saturis nya iwate kudutiga kama ngalo seshesu papa churanya bedu thuni kwa matias huthe inya mahalisu tiwabi lepesa kane zanu tiwami jwama ngalo kulinga mavuni ibedu thuni kwa duyama tejikwa izanu te ibaba biti cho tiatsama ngalo seshesu papa chura I hisipanya ite bedu thuni kwa majina mabu hali chute jini chute chak namabu amyacha segwa ngai mi seshesu papa chonya manalo komalima tsu seshesu felicity ngai mi bedu thuni kwa tiak the inya zanu thiwa hukama ngalo seshesu facility li hukama zanu te nya halu subute gkama ngalo seshesu papa chorabi facility bunyawanya jini chwipudo si namabu kwekwa jesu se pavunya ikama ngalo sesheso papa chorbi facility bunyawanya iwate si namabu sitila mate gzana mabu bidu kwa bi dosin iwate si nama itikwa chliama ngalo kuti je kwa iwanye domo mogwa shugesi iwanye usa te domo shugesi tiakama ngalo mamusha te sesheso papa chorbi facility bunyawate sitila manya zakusin inikwa bi hokudi loyama ngalo iwate lo ni swa myangai mi sipa yesu jesu te halusu jini chu te amyachi alisin duja mu duja polilana ma biu iwa ni ma nekwa kai gama ngalo kulika mawuni seshesu papa churabi facility bunyewa minikwa bi hokudi loikane la cho si swa myanya sipa yesu jesu te halulasu pyulama ngalo tumanya africa kwe katik shlope kwa bi zamunye wangama jini chwipudu simlisu seshesu ni wangama seshesu papa churabi felicity bunyewa chu ngalo nalo kurglasu jesu te kishamwa